Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Malaysia Aru gurúfottú táiyori añárar zibá nékiyori hátiyar tonzim asé, ARSA re ekkán hétab gorá zaibo. MSS san fottí zone cíyar gorí, hátiyar dóijje dé ARSA foijjonto zafon cíyar goró hotá yián. Mojbur ói hotá yián hoó goré. Bout din báfi báfi táki, Busidong guñça fúrai giyói. Mondu yó fúrai giyói, kessú nái. Ere asé hoilé yián asé hoó no za. Nái de durot foóñici ai, étalla aijja mojbur ói e hotágan hoitó mone hoó de. Teknoloji thaim faiyóri, fottí zonor átor mazé mobail asé. 2 minite, 1 minit no lage hotágan WhatsApp ottu sárile, sosiyal midiyar agagura ó. E zobana faiyóri, Mondu Busidong átottú giyói de yíanor mazé añára fali raikkí de, átiyar tonzimor torfóttu añára kessú ken no dekílam, duiyán thon fúrai zargói de. Yián aijja mojbur ói hotá hoó foredde. Ebar ab hotá aiyér de. Tui ki goijjós? En hoiyóri Ruáingga koume sual goríbo, tui honnúa sual gorí aibá? En hoiyóri hoóde ítarar juab óiye de. Háfez Ataulla sáb, one fúnile buzíba, onottú monot no táile aññí monot gorí dir. Tui ki goijjós en hoi sual goríbo de ítarallá yá. Háfez Ataulla sábore hoitó saidde, Háfez Ataulla sáb, aññí manúic honnúa hoói faro né? Aññí sual gorídde, manúic íba íba yá. One Gazi sábore, Molana Tohá sábore, Gazi sáb, one bála asó né? Alhamdulillah, aññí aram así. Pondho Prangottú thiañ dibo hoódde íba. Abu Royanor átot dito hoó na. One en hoiyóri Háfez Ataulla sáb Gazi sábore mesej diyó né? Gazi sáb íba honnúa 0 point maijjé de thaimot Mastor Dil Muhammod sábor fáti ehón Bandorbon ziyólot asé. Aññí manúic íba. Toi yá, ítara sual goríba de, ítarar juab yá faiyó de no né? Tui ki goijjós en hoi sual goríba de, íbar juab Háfez Ataulla sábe hoiyé de manúic íba aññí. Te ebar hoitó saidde Háfez Ataulla sáb, teknoloji duniyai bekkín fai. Ruáingga koume onorá sáñt diba asé. Onorá hátiyar tonzim tónor foriyó Mondu Busidong duniyar Ruáingga koumor átottú zargói de thaimot onorár ham añára noká dekílam? Sual aiyér de abar añáráttu mojbur ói aiyér de. Ekkán uddá ken no dekílam? Guñça Busidong to sóli no faro. Juab. Busidong sóli no faro juab. Busidongor manúic bekkún tákbe, buzílam. Tuáñrare zaga no de. Tuáñra zaile ítara lagai diyé. Busidong sóli no faro, zaga no fo de. Mondu ká sóli no faillá? Mondur mazé tuáñra honnán maijjó de yían noká dekílam? Haré modot goijjó de yían noká dekílam? Koumolla uiththó hoódde no né? Sual aibó, añáráre koume ki goittó no de? Dóro óito no de. Añára 0 pointot banaílam, goijjílam. Banaílam, goijjílam. Koume añáráre ARSA ek dinolla goijjé de ítarare edda dóri do. Kukulinga en hoónor duara añárar manúic bekkún ziyólot mori giyói. En hoi juab dile juab yían kobul gorá no za. Kiyá? Kiyá kobul gorá no za de? Yíanor juab óiye de. Morode mujahed uggúa táile eddo Arkanor zobinoré eri no diyum, zetón así etón maijjum, Háfez Ataulla sáb one hoiyó né? Cekul Hadis Molana Mustak sábe hoiyé né? Arkan banayenge, morenge, jan lagayenge, en hoiyé né? Ho, horé lagaiyé de jan? Honnátin? Mondu fúrai zargói de. Bigaçedde yíanoré banaibén hoiyé. Ho, ho, hoidde, horé no kade ki añára? Ekkán óile deká foittó de añárattú. Ekkán óile deká no foittó né? Añára ekkán uddá no dekílam. Moge dhuún loi hámra gorí 500, 600 manúic mari félai baade fúçottú tulí lor. Tuáñra hoó, tuáñra eén hoibá de né? Añára zodi basaitó loito zaidde óile, hé toónot ei dhuún loi hámra gorí ARSA pablikor fáñti buli hoi mari félaibó. Étalla no zaidde eén hoibá de né? Yían juab noó, za foittó, manúic basa foittó. Tuáñrar kucíc añárattú deká foittó. No dekí. Étalla hoitó saidde Háfez Ataullah sáb, koumolloi edin wada goillá de, íin hoó, horé, ehón añáre munafek eén hoibá, kiyólla munafek hon harone hoibá de, tuáñralla sáñto dilam, foicáyo dilam, zubano dilam, demako dilam. Aijjó dir, sámmottiyó diyum. Kiyá Arkan aádde tálla. Tuáñrar ham hoó no dekír kiyá, añáráre kessú kessú óile dehá no foittó né. Yián aziya mojbur ói. Hotá yián zubanottú neeliló de. Kiyólla neeliló de? Dhuún loi hámla gorí edún manúic moronor fore fúinna hóbor fúinni de, ARSA giyé sarí dhákattú gíijje. Mog bagiré Mondu thonot ARSA goillói mara cúru óibo. Ó, mara horé cúru óiye de, honnát óiye de. Bidhiyo hoó, ekkán uddá di no fare né koume? Háibolla, Mog bagiye mari baade modot gorér din duniyairé dahái faille, tuáñra hókolla koum basódde, yián ké dahái no failla. Morode muúmen no né tuáñra? Sinar uzu uzu guli háibolla no né, guli ba dóijjo de. Cóhid óile moijjé no hoito hoiyé de no né? Moribar fáñti fáñti jonnot en hoiyé de no né? Toi tuáñra moribar fáñti fáñti jonnotor thíkana raádde óile, fottí guná maf goijjé de óile, foriyar hók baade ham yián goríbolla giyó de óile, koum basaité giyó de óile, dórmore bolon goríbolla giyó de óile, toi añára kessú ken no dekílam, no dekónor wojá ki? Hétolla añárattú aijja mojbur ói sual yián aiccé de, hétolla fottí zone kilif yián cíyar goró, sosiyal midiyar mazé 10 sekenor mazé agagura goró, Háfez Ataullah foijjonto zok. Añára sai, ehón sai, ya zuún asé, úunore basór dinor bidhiyo sai, honnán maror di yiáno sai añára. Ar luwaiyar no foribó. Nán ettú boro ki luwaiyódde cúkuriya luwaiyór. Yar ki añárattú laibó. Honnát gorór diyan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.